Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, fahuwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr. Illalladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ayyuhal mustami'unal hadirun rahimakumullah. Alhamdulillah, difakkori sifaimeng tanra asukkurukeng maraja talo ri sese arajangenna Fuang Allahu Ta'ala. Fuang iya de' nengka napasselengengngi atanna antara tau sogi'e na kasiasiwe, antara pejaba'e na ra'ya'e, antara padangkangnge na pangellie. Di sisi Allah sama, tetapi yang paling mulia kata Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah adalah orang-orang yang bertakwa. Jadi namoni fattau kasiasiki, de' namega waramparatta, taniaki pejabat, tetapi matinuki makkasiwiang ri Fuang Allahu Ta'ala, maka idi natu toripojinna Fuangngewe. Naiyakia, namoni engka to mega waramparanna, matanre jabatanna, tetapi de' nengka napasuju tappana lao ri Fuang Allahu Ta'ala, maka de'tu natermasuk toripojinna Fuangngewe. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Makkotoparo paimeng salawatta nennia pappassalama'ta lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya pallempu anu majjekkuewe, paccoco anu salaiwe, werengngi cahaya anu mapettangnge, atau dengan kata lain, minas zulumati ilan nur. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Pada bulan ini, kita sudah memasuki akhir bulan tahun 2024. Nah, olehnya itu, tomatoa maneng, di akhir bulan ini kita harus introspeksi diri. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Paressa memenni aleta sebelum naparessaki Fuang Allah Ta'ala. Bagaimana ibadah kita tahun ini? Narekko iye toni makkuttuki massempajang, makkuttuki massidekka, insya Allah tahun depan harus berubah kepada yang lebih baik. Makanya ko makkeda gurutta, iyatu to makessingnge tuli nangngerangngi ja'na, naiyaka nallupaiwi pappedecenna. Naiyakia sibalikna, tanra-tanrana to makejja'e tuli nangngerangngi pappedecenna, naiyaka nallupaiwi pappeja'na lao ri padanna rupa tau. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah, maka kesempatan yang diberikan oleh Allah perlu dipergunakan dengan sebaik-baiknya. Makanya makkeda Fuangnge, wal asr, demi masa, demi waktu. Seakan-akan iro Puang Allahu Ta'ala nattanro-tanro wettuewe. Itu isyarat kepada manusia. Makkeda iyaro di rupa tauwe parellu diakkeguna wettutta sibawa madeceng. Makanya makkeda Nabitta, "Igtanim khamsan qabla khamsin," pakeguna naseng lima sewwa-sewwa sebelum terjadi lima hal. Apa itu? Yang pertama naseng Nabitta, pakegunai wettu sehatta sebelum nakennaki lasa. Yang kedua, pakegunai wettu sempatta sebelum nakennaki riasengnge asibukeng. Karena ini, Pak, dua kenikmatan yang sering dilupakan manusia. Maderri engka tau iyapa naseng pappenyameng narekko mega waramparang. Maderri engka rupa tau iyapa naseng pappenyameng narekko matanre jabatangnge. Padahal dua hal ini termasuk kenikmatan yang sangat besar, yaitu kesehatan dan kesempatan. Karena coba buat bayangkan, narekko engka tau sogi, mega waramparanna, mega gabana, mega berre'na, ternyata wettunna mapparessa pole ri dottoro'e, maka dottoro aja sana jolo tanre berre, karena magi nakennaki lasa, usahakan yang dimakan cuma jagung saja misalnya, atau sagu misalnya. Kira-kira pun aga gunana, mega berre'ta narekko de' mato dianre. Maderri engka to mega dagingna, mega bembe'na. Ternyata iyatu mapparessa ri dottoro diaccang manre daging, karena magi matanre kolesterolna. Kira-kira ko aga gunana mega dagitta narekko de' mato yanyameng-nyamengi. Makanya makkeda Nabitta, dua kenikmatan ini tidak boleh lupakan, yaitu kesehatan dan kesempatan. Nah, sidang jamaah, nah, kemudian selanjutnya naseng Nabitta, pergunakanlah masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Kemudian yang keempat, pakeguna naseng wettu asogiremmu sebelum nakennaki riasengnge akasi-asingeng. Kemudian yang terakhir, pakeguna wettu tuota sebelum nakennaki riasengnge amatingeng. Maka ini lima hal yang perlu kita pergunakan dengan sebaik-baiknya. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma pura pa narampe anre gurutta, almarhum Kiai Haji Sanusi Baco, makkeda anre gurutta, makkeda iyatu naseng Puang Allahu Ta'ala napoji tau sogie namalabo, naiya kemaladde'pi napojinna narekko engka tau kasi-asi namalabo. Narekko engka tau sogi massumbang di masigi 50.000, itu hal biasa. Tetapi narekko engka tau kasi-asi, Puang, siladde napaddeppungeng dui ternyata massumbang 50.000, maka itu sangat luar biasa. Makanya makkeda gurutta, maderri tu engka tau massumbang pada-pada 50.000 tetapi beda appalanna. Nasaba magai yang menyumbang siang misalnya 50.000 tau sogi, 50.000 nanggap biasa, Puang. Tetapi narekko tau kasi-asi kasi, maderri de' nanre ele gara-gara de'gaga waramparanna, de' nanre esso gara-gara de'gaga waramparanna, tetapi mampu menyumbang 50.000, maka 50.000 ini yang disumbangkan orang miskin lebih tinggi pahalanya dibanding 50.000 dari orang kaya. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah. Nah, narampe to gurutta makkeda, makkeda iyatu Puang Allah Ta'ala naseng napoji tomatoa matu makkasiwiang, naiya kemaladde'pi napojinna narekko anak muda matimu mabberejama. Narekko engka tomatoa matimu mabberejama, wajar, Puang, persiapan untuk menuju kematian. Tetapi narekko anak muda yang sekarang banyak sekali pergaulannya, banyak sekali tantangannya, tetapi dia aktif berjamaah di masjid, maka itu lebih mulia dibanding orang tua yang sudah putih rambutnya, tetap masih rajin beribadah. Nah, iya ko sibalikna naseng tosi gurutta. Makkeda iyatu Puang Allahu Ta'ala nacacca anak muda to makkuttui mabberejama. Naiya kemaladde'pi nacaccana, narekko engka tomatoa maputini gemme'na, makkaripuni olina, na de'pa namelo makkasiwiang lao ri Puang Allahu Ta'ala. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nah, kemudian tomatoa maneng, di dalam ayat ini selanjutnya makkeda Puang, "Innal insana lafi khusr." Majeppunna iyaro rupa tauwe onronna di arogengnge. Ingat tomatoa maneng, manusia itu dalam setiap tahun, setiap bulan, setiap pekan, cuma dua hal yang terjadi. Narekko de' narogi, saroi. Narekko de' nasaro, rogiwi. Cuma ini saja dua yang terjadi. Tetapi naseng Puang Allah Ta'ala, engka metto naseng tau de' metto nengka narogi. Siapa itu? Illalladzina amanu, yang tidak rugi itu adalah yang pertama orang-orang yang beriman. Jadi tomatoakku iya maneng, narekko de' tamelo termasuk to rugi, maka silakan menjadi orang-orang yang beriman. Cuma ingat tomatoakku iya maneng, narampe tu Puangnge. Makkeda Puangnge, "Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin." Engka tu naseng rupa tau makkeda mateppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala, mateppe'na lao ri esso kiamat, wa ma hum bimu'minin, tetapi sebenarnya dia tidak beriman. Jadi engka tu tau timunna makkeda mateppe'ka lao ri Puangnge, tetapi sebenarnya dia tidak beriman. Nah, siapakah itu? Ternyata narampe Nabitta, makkeda Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyuhsin ila jari." Nigi-nigi naseng to makessing teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala nennia esso kiamat, falyuhsin ila jari, pasti makessing batena mabbali bola. Jaji narekko engka to mabbali bola de'na sewa ada, berarti sebenarnya dia tidak beriman. Ini poin yang perlu kita perbaiki. Apalagi sekarang baru-baru selesai pilkada. Aja akkammana engka tau de'pa nasewa ada gara-gara berbeda pilihan. Sedangkan yang menang sudah nyaman-nyaman di atas, engka mupi di awa, de' tasewa ada bali bolata gara-gara berbeda pilihan. Ini yang perlu kita perbaiki sebelum meninggalkan tahun 2024. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian selanjutnya, tomatoakku iya maneng, siapa lagi yang dijelaskan oleh Nabi orang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhir itu, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Narekko mabberekkadai, malebbi ada-adanna. Narekko de' nisseng masalaewe, nalebbireng mammekko. Jaji narekko engka to, Puang, yang penting mabbicarana tau tersinggungna tauwe, maka lalenna diangkalinga, berarti sebenarnya itu dia tidak beriman. Karena orang beriman itu, narekko engka ada-adanna napuada, makessing diangkalinga, mattemme-temme di atitta, tidak pernah membuat kita tersinggung. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian selanjutnya, orang-orang yang tidak rugi itu, wa amilus sholihat, perbanyak melakukan amal soleh. Jadi, tomatoakku iya maneng, usahakan setelah pergantian tahun nanti harus kita perbanyak melakukan amal soleh. Tapadecengi, Puang, perbanyaklah amal kebaikan kita. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya ko naseng gurutta, beda tu, Puang, amal soleh, beda amal baik. Amal soleh itu pasti amal baik, tetapi amal baik belum tentu amal soleh. Karena kenapa, Puang, baru dikatakan amal soleh ketika yang lakukan itu adalah orang-orang yang beriman. Sedangkan orang yang tidak beriman bukan amal soleh namanya, tetapi cuma perbuatan yang baik. Saya kasih contoh misalnya, ketika terjadi bencana, mega ladde sumbangan tama, mega ladde bantuan masuk. Ketika yang membantu itu adalah orang-orang yang beriman, maka itulah dikatakan amal soleh. Sedangkan ketika yang membantu itu bukan orang Islam, berarti itu cuma perbuatan yang baik. Makanya, Pak, dalam rukun Islam itu yang pertama pasti dua kalimat syahadat. Kenapa dua kalimat syahadat itu isyarat? Supaya narekko engka naseng dipigau, narekko engka naseng dipuada, narekko engka naseng dipigau, maka bisa terhitung amal soleh. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian selanjutnya, orang-orang yang tidak rugi itu, watawasau bil haqq, watawasau bis sabr. Sipaseng-paseng ri decengnge, nennia sipaseng-paseng toi di asabbarakengnge. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, di akhir ujung tahun 2024 ini, maka kita harus pergunakan kesempatan yang diberikan oleh Allah dan kita mudah-mudahan tidak termasuk orang-orang yang rugi. Bagaimana caranya tadi supaya tidak termasuk orang-orang yang rugi? Yang pertama tadi, tapadecengi teppe'ta. Yang kedua, perbanyak melakukan amal soleh. Kemudian usahakan saling mengingatkan, baik dalam kebaikan maupun kesabaran. Ya, mungkin demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hamdan katsiran kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha ta'ala wal wazza, wa'lamu anna salata ala nabi qalila. Faqala ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ghfir lil muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya rabbal alamin. Allahumma natlubu bit taufiq wal hidayah, wajnubna syirk wal munkarat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tatazakkarun. Wa lazikrullahil akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah.